Iau e tipu ake ana I whakatāne, kore paku mōhio mō e nei tūmomo āhuatanga. Engari, I taku haerenga ki te whare wānanga o Waikato, I tipu mato te hia ki te whakaki taku pātaka mā tauranga, aku pātaka kupu. Nā te mea kiau nei, I a koe e tū rangatira ai tēnei ao, me whakatairangatia I tō tuakiritanga, I tō Māoritanga, I ngā wā katoa. No reira, ko tēnei kaupapa, he rangatira katoa. E miharo katoa, harikoa ngākau, kua tai ātinana mai au ki te whakarangatira I te kaupapa nei. Kua haere mai ngā rangatahi Māori, rangatahi o Ngati Awa, miharo katoa ngākau. Kei te āhua neke ngā waiaro e pāna ki e nei tūmomo āhuatanga, kei te tupu te hia o te ao Māori ki te ako I te reo, ki te ako I e nei tūmomo āhuatanga I ngā pakanga, I ngā āhuatanga e whakatairangatia I a tātou te hunga Māori no reira. Ki au nei, I au e titiro whakamua, ai, he miharo. Ko te whakatau ki matua o e nei rā ke te heke mai nei, ko te toki whakatangatanga I te rā, te ngohe ngohe I te wai.